au livre de Léopardi. Il est de longs soupirs qui traversent les âges pour apprendre l'amour aux âmes les plus sages. Ô sages, si loin que ces soupirs viendront, leur brûlante douceur un jour vous troubleront. Et s'il vous faut garder parmi vos solitudes le calme qui préside aux sévères études, ne risquez pas vos yeux sur les tendres éclairs de l'orage éternel enfermé dans ses vers. Dans ses chants, dans ses cris, dans ses plaintes voilées, tocsin toujours vibrant de douleurs envolées, n'allez pas tenter d'un courage hardi tout cet amour qui pleure avec Léopardi. Léopardi, tout Christ oublié de son père, altéré de la mort sans le ciel qu'elle espère, qui l'ouvre d'une clé pendue à tout berceau, le vent de l'avenir, l'insoulevable saut. Ennemi de lui seul, aimer et ne pas croire, sentir l'eau sur sa lèvre et ne pas l'oser boire, ne pas respirer Dieu dans l'âme d'une fleur, ne pas consoler l'ange attristé dans son cœur. Ce que l'ange a souffert chez l'homme aveugle et tendre, ce qu'ils ont dit entre eux sans venir à s'entendre, ce qu'ils ont l'un par l'autre enduré de combat, sage qui voulait vivre, ne l'apprenez pas. La mort, ce sera le vrai réveil du songe. Liberté, ce sera ton règne sans mensonge, le grand dévoilement des âmes et du jour. Ce sera Dieu lui-même, moi, ce sera l'amour.